Bodo. Przyjechałem tu jakoś o 22 wczoraj. Jest godzina 14 chyba jakoś, tak? No 13:46. Stałem sobie tam, gdzie te dwie skanie widzicie. Tam jest prysznic, kibelek, wszystko. Tam sobie stałem nockę. No i w sumie pół dnia dzisiaj. I przyjechałem właśnie w Rajki, się ustawiłem o 16 mam prom. I powiem wam, że wczoraj już na granicy, na Junkerdalu jak byłem, czułem, że coś jest nie tak. Jeśli chodzi o moje zdrowie. I dojechałem tu wczoraj na parking, zjadłem kolację, otworzyłem piwo i nawet już piwa nie wypiłem. Tak mnie połamało, miałem gorączkę na 100% w nocy. Dobrze, że miałem jakiś Gripex, aspirynę i... O Jezu, masakra. Czuję się jak... no, szkoda gadać. Boli mnie, normalnie przeziębiłem się gdzieś, no. Grypa. A jeszcze ta pogoda taka, mówię, dzisiaj +5 mam teraz, no. Wczoraj było minus, plus, wiatr, deszcz, śnieg, chuj jeszcze. No i czekam na prom. Mam numer na CMR-ce do gościa, do którego jadę z tą deską. To nie jest taka deska zwyczajna, jutro zobaczycie ją, pokażę wam. Taka sklejka jakby. No i dzwoniłem do gościa i mówię, może dzisiaj jest opcja rozładować, bo myślałem właśnie, że po to jest numer, nie? I miałem notkę taką na CMR-ce, że zadzwoń jak będziesz przed wjazdem na prom, Bodo. No to zadzwoniłem, mówię, że o 16 wchodzę na prom i będę u Ciebie koło 20 i właśnie mówię, myślałem, że będziemy mogli dzisiaj rozładować, no ale nie. Mówi, że on przyjedzie do portu, bo mówi, że nawet w CMR-ce nie mam żadnej ulicy ani nic. On mówi, że będzie przed 8 w porcie, znajdzie mnie i zaprowadzi na miejsce rozładunku. No ale niestety rozładunek jutro rano, także... A już robotę na powrót też mam. Stamtąd będę musiał przepłynąć do Moskenes. Czyli w końcu przejadę całe Lofoty, od końca do początku w sumie. No może nie całe, bo z Moskenes tam do końca Lofotów, do tej miejscowości A jest tam 30, może 40 km, no. Ale tak, no i z tej wyspy, na którą dzisiaj płynę, będę musiał przepłynąć do Moskenes i z Moskenes wtedy pojadę do Leknes. W Leknes załaduję śmieci już na Szwecję. Także podejrzewam, że jedno kółko w tym tygodniu zrobię i to będzie wszystko. Mamy wtorek, jest o 16 płynę, o 20 jestem tam. Jutro rano rozładowuję i kolejny prom, to taka malutka naprawdę wysepka jest. I kolejny prom, który mogę płynąć z Rozdy do Moskenes, płynie jutro o 18:30. Więc przepłynę do Moskenes. Nie wiem czy dojadę, nie no dojadę do Leknes raczej pod śmietnik, czyli w czwartek rano dopiero będę ładował śmieci. A z Leknes jest co robić do miejsca rozładunku. Także no, tak to wygląda. No jeszcze zobaczymy jak Bjorfell będzie wyglądał i tak dalej, i tak dalej. Teraz chodziłem z ciekawości, to zamknięty jest Bjorfell, Saltfjelle jest zamknięte, także no zobaczymy. Dzieje się. Także mówię, kamerę podłączę. Tylko co ja nagram na tym promie. Przecież zanim wypłyniemy stąd o 16 to będzie już ciemno jak w dupie. O Jezu, mówię wam. Umieram. Jestem już na pokładzie. Chyba będzie bujało, bo przypinają pasami. Nie miałem jak nagrać, bo ładują auto, no. Ładują samochody, więc... Okay, sure. I'll make a little stop and let the traffic pass us. Dobra, jest ziomuś, jedziemy. Tak myślałem właśnie, że tu będzie taka pogoda raczej deszczowo, tu śniegu raczej
Raczej nie można się spodziewać. Tylko gości mi nie ucieknij, wariacie, no. Słuchajcie, bo on już mówił wcześniej, że puścimy samochody. Niech sobie jadą. Pojedziemy w spokoju na miejsce. Wezmę telefon, mapy włączę. Gdzie my jesteśmy? Tak z ciekawości. Szkoda, że jest ciemno, nic nie zobaczycie. Jutro może, jak będę wracał z rozładunku, bo rano będzie zrzutka. Nie wiem, pewnie o 8 to będę wracał na promowisko, to... Będę wracał na promowisko, to co? No to pewnie będzie jasno, no. To może coś więcej uda nam się zobaczyć. Powiem wam, że przespałem praktycznie tę całą podróż. Były jakieś 3,5 godziny. I powiem wam szczerze, że obudziłem się z 3 razy, mówię, tak bujało, prawie z kanapy spadłem. Powiem szczerze, że myślałem, że mniejsza jest ta wysepka. Już jedziemy 6 minut. Faktem, że z prędkością 35 km na godzinę. Nad lotnisko mają. Właśnie taka ciekawostka. A tu mieszka, z tego co Wikipedia mówi, 602 osoby zameldowane, zamieszkujące wyspę. Ała! A, tutaj jest rozładunek. Uła! No i co? Wczoraj wam obiecywałem, że zobaczycie trochę wyspy za Jasnego. A okazało się, że przyjechałem na rozładunek. Gościu powiedział, że dawaj, rozładujemy się dzisiaj. Nie. Także wróciłem do portu i podobno o 9:45 mam prom do Bodo. I później z Bodo do Moskenes. Troszkę naokoło, bo powinienem płynąć stąd bezpośrednio do Moskenes, ale zadzwoniłem do kapitana wczoraj statku i nie śmiejcie się, tylko taka prawda jest. No, zadzwoniłem sobie na prom i mówię, jaka sytuacja, że jestem w Rost i chciałbym płynąć do Moskenes. On mówi, pierwszy możliwy prom piątek 11, a jest dzisiaj środa, nie? Także pytam go, dobra, to mi powiedz, doradź mi najszybsza możliwa opcja, żeby w Moskenes się znaleźć. On mówi, to o 9:45 właśnie lecisz do Bodo, płyniesz i z Bodo o 15:15 do Moskenes. Także taki mam plan. A jak wyjdzie, to zobaczymy, no. 9:22, no mam, nie no, chyba mnie zrobił, no. Przypłynie tutaj ktoś. Tylko ja tu jestem. Ojejku. O, także jak to wygląda, moi mili? Zjechałem jakieś 20 minut temu z promu. No i powiem wam szczerze, że żałuję, że jest tak ciemno, bo no nie nagram nic, no. Tak bym kamerkę gdzieś może wrzucił, czy nawet w środku ją gdzieś zamontował. Bo naprawdę są takie miejsca, gdzie ciężko byłoby mi się minąć z rowerem. No i ogólnie pięknie tu jest, no. Zresztą mówię, to jest pierwszy raz, gdzie jadę przez Lofoty od samego końca do samego początku praktycznie. No, będę się ładował gdzieś na środku Lofotów i no jutro rano będę wracał przez końcówkę ich. Do tej pory tylko dojeżdżałem, na przykład, właśnie, na przykład tu po lewej stronie jest wszędzie woda, no ale tego nie zobaczycie. Ja tylko widzę fale, więc po tym ten wniosek. O, widzicie? Jak się rozbijają fale o brzeg? No, na czym skończyłem, że... Nie pamiętam, no właśnie. Grypa mnie niszczy. Nie pamiętam, co mówiłem minutę temu. My lecimy do Leknes, pod śmietnik. Tam jest taka zatoczka. Na 9 godzin to można pod bramą stać. A mi zależy właśnie jeszcze na tym, żeby jak najszybciej się załadować i uciekać stąd, żeby w miarę za Jasnego przejechać granicę. Teraz z ciekawości wchodziłem na promie do Bjorfell, znowu zamknięty. Zobaczymy, jeśli szczęście dopisze, to jutro uciekniemy na Szwecję na spokojnie. Tyle. A z drugiej strony powiem szczerze, że fajnie, że jest tak ciemno teraz ciągle. I na raz wszystkiego wam nie mogę pokazać. Technicznie jest to niemożliwe. I jednak ma to coś w sobie, że ta Norwegia nie pokazuje wszystkiego na raz. No. Że będzie po prostu trzeba mieć szczęście, żeby nagrać to, co by się chciało nagrać podczas zimy, nie? Także
Dobrze, dobrze, w sumie dobrze. Ja już załadowany. Lecimy w stronę granicy. Jeszcze tylko szybkie tankowanko na Evenes, na cyrklu. No i lecimy. Sprawdzałem o 7 rano. Granica była otwarta, także pogoda, jak widać, jest tutaj spoko. Chociaż jestem na Lofotach, także to nie świadczy o niczym. Jeśli chodzi, załóżmy, o Bjorfell. Tam może być różnie. Jest jakieś, nie wiem, 250 km odległości między teraz tym miejscem, w którym ja jestem, a granicą, a pogoda może być zupełnie inna. Jest +1. Na całe szczęście nie pada żaden deszcz. Na drodze widzicie, co się dzieje. Także gdyby popadał tu deszczyk, to byłoby fajnie. Jeśli chodzi o stan mojego zdrowia, to jest lepiej. Na całe szczęście. Bo pierwsze 2 dni były tragiczne, ale to już wam mówiłem. Ojejku, stanąłem przed chwilą na Svalbard, na cyrklu też po kawkę. Tu się nie tankowałem, bo bez sensu. Tam jest ostatni Statoil, który jest dostępny do tankowania przed granicą, także tam zaleję i będzie git. No i co, lecę do Boden, czyli jutro rozładujemy. Jeszcze wydaje mi się, jeśli dzisiaj wszystko dobrze pójdzie, to jeszcze jutro się rozładuję w takich normalnych godzinach i myślę, że pozwoli mi to jeszcze się załadować, żeby sobie w niedzielę ruszyć gdzieś i w poniedziałek rano być na Norwegii. Bo na ten moment w tym tygodniu mam zrobione 765 km. Taki tryb poszedł na ten rost, że 2 dni promami pływałem. No i kilometrów za wiele się nie zrobiło. Ale odrobimy w przyszłym tygodniu. No i druga sprawa, jak ktoś to dobrze na Facebooku zauważył, to trzeba robić tak, żeby się nie narobić, a zarobić. No i akurat w tym tygodniu mi się udaje to. A czy jeszcze nie chwalę tygodnia przed jego końcem odpukać, że się nie narobiłem, oby tak zostało, aby szczęśliwie w spokoju dojechać na rozładunek, rozładować się i wtedy będę mógł powiedzieć, że ten tydzień był lightowy. Na ten moment nie chcę tego mówić, bo będę zapeszał i jak zwykle coś się spieprzy. No i się porobiło, moi mili. Pierwszy podjazd na Bjornfell, tam z 10 w lewo, pięknie. Miejscami się trochę poślizgałem, ośka w górze oczywiście. No i minąłem tylko szlabany. Ujechałem kilka kilometrów i coś tam się narobiło. Coś się tam nabroiło. Nie wiem, czy tu ktoś stoi połamany, czy tam na górze kogoś ciągnął. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to wygląda tam. No ale co, stoimy. Teraz mam zagwozdkę, czy wychodzić kiety zakładać, czy czekać i nie wiem. Oj. U mnie dalej to samo. Śnieżek ruszy, -8. Fajnie, że mróz się trzyma, także można sobie pocinać. Miałem plan, żeby już dawno stać, ale moi mili, dostałem bardzo ciekawy telefon z biura. Jeszcze jak byłem na Norwegii. Otóż zadano mi pytanie, czy mam jakieś konkretne plany na weekend. Mówię, no nie mam na ten weekend, nie mam, za tydzień. Na ten weekend nie mam. Na następny, owszem, Tomek ma urodziny, więc nie ma mnie na weekend. A co tam trzeba? Mówi, że ma jakiegoś extra joba dla mnie ziomek. Special mission. Misja specjalna i chcą mnie oddelegować tam. No i mówię, jak to ma wyglądać? No i ma to wyglądać tak, że jadę teraz ze swoją naczepą do Boden, rozładuję ją, lecę do nas na bazę, zostawiam tą naczepę, podpinam inną. Tamta naczepa już będzie załadowana. Do tamtej naczepy podpinam jeszcze przyczepkę. Także robimy skład 25 metrów i lecimy do Drammen. Lecimy do Drammen na samo południe Norwegii w sumie. Taki trip. 1400 km będę miał w jedną stronę.
W Drammen się rozładuje prawdopodobnie w poniedziałek, dzisiaj mamy czwartek. W poniedziałek się tam rozładuje. Będę się gdzieś w okolicach Oslo ładował, bo jak będę jechał na dół, to będę miał załadowaną tylko dużą naczepę. Przyczepka będzie pusta, a zabieram ją z tego tytułu, że po prostu z Oslo będę musiał zabrać towar na nią. I w Oslo, gdzieś w okolicach Oslo będę ładował towar do Tromso. I wtedy z Oslo ogień do góry do Tromso. No, moja też była taka reakcja, jaka wasza jest teraz pewnie. Też nie wiedziałem, czy się śmiać, czy płakać, jak na to zareagować. No ale co? Po kilkuminutowej rozmowie doszedłem do wniosku, że się zgadzam i jadę. I zobaczymy, co to będzie, no. Gdzieś tam obiło mi się o uszy już ten temat, że taka robota ma ruszyć po nowym roku. I nawet tam z biura pytali, kto by chciał na tym jeździć. Tam nie wiem, czy byli jacyś ochotnicy, nie mam pojęcia. Ja się nie zgłaszałem, Tomek się nie zgłaszał, Damian się nie zgłaszał. Chociaż Damiana i tak teraz nie ma, także nie było tematu. No ale no mówię, zadzwonili, zapytali, a z tego tytułu, że ja w tym tygodniu mam 1353 km na ten moment przez ten rozładunek na tej wyspie Rost. Tam 2 dni przecież odstałem praktycznie, żeby wrócić stamtąd i załadować w Leknes. Także no zgodziłem się. Także to będzie mój pierwszy... Nic nie widzę. To będzie mój pierwszy weekend, odkąd tu pracuję, którego nie spędzę w domu, tylko w ciężarówce. Bo to też dostałem takie pytanie, a w sumie po prostu zostało mi to powiedziane, że to zależy ode mnie. Jeśli chcę, to mogę jutro zjechać sobie na bazę do domu i zrobić 24 i ruszać w sobotę, a jak nie, to mogę sobie ruszyć już jutro, jechać i 24 zrobić gdzieś po drodze. No i powiem szczerze, że mi to bardziej odpowiada. Także mówię, lecę, to rozładuję, jadę na bazę, przepinam się, podpinam 25 metrów. No i co? I atakujemy, jedziemy na dół. Jadę oczywiście Szwecją, także ciągle czwóreczką, także wydaje mi się, że będzie większość trasy to będzie czysta przyjemność, bo będę leciał czwórką aż do Jewle i w Jewle odbiję na 52 bodaj. Nie 52. Nie pamiętam, jaka to już jest droga, ale w Jewle odbiję na Vasteras i tam na Orebro i dopiero od Orebro 18 polecę na Norwegię, na Orię, Oslo i Drammen. Dokładnie w Drammen mam rozładunek. Także no, taki jest plan. Oni w biurze wiedzą, że jeździłem 25 metrów. No i oczywiście jest to prawdą. No ale w takiej konfiguracji, w jakiej będę jechał jutro, nie jeździłem jeszcze, bo jeździłem, jak dobrze wiecie, kto mnie tam ogląda od dłuższego czasu, jeździłem linkiem i jeździłem też kombem. Na to, co jutro podepnę, to jest mała przyczepka podpinana do naczepy. No, takiej konfiguracji jeszcze nie jeździłem, nie wiem, jak się z tym cofa, nie mam pojęcia, jak to się zachowuje na drodze. Podejrzewam, że podobnie jak link. Tak mi się wydaje, no ale wszystko okaże się jutro, jak pod rampę będzie trzeba cofnąć. No jutro zajadę do nas sobie na terminal i z czystej ciekawości cofnę pod rampę, zobaczymy, jak szybko mi to pójdzie. Żeby tam w Oslo się nie pieprzyć pod te rampy, bo tam na pewno będę od rampy coś ładował. I na jedną, i na drugą przyczepę. Naczepę i przyczepę. O, tak to chyba się... Bo to jest na tandemie. Zresztą zobaczycie jutro wszystko. No, także zgodziłem się. I co? Będziemy się bawić, no. Będzie fajnie. Jadę w ciepłe kraje, jak to się teraz mówi. Tam wiosna, 10 stopni, 12. Także jadę w ciepłe kraje. Może trochę słońca zobaczę. No i fajnie. W kółku patrzyłem 3340 km, żeby pojechać na dół, tam się rozładować, załadować i wrócić do Tromso. 3500 km prawie. Także tydzień mam wycięty. Także bardzo, bardzo fajnie. Nic nie widzę. Dobra, już widzę. No, także ja pomykam jeszcze 33 minutki do Overcalixa, chcę dojechać i tam pauza, 9 robię i lecę jak najszybciej na rozładunek, rozładuję się, cisnę na bazę, wypnę naczepę, pojadę sobie osobóweczką do domku, pojadę na jakieś zakupy, zrobię szybkie pranie, prysznic, no co, siadam i ogień. Taki jest plan. Witam Was bardzo serdecznie z ciepłych krajów już praktycznie. Już zjechałem ponad 600 km na południe.
Jestem między Sundsvallem a Hudiksvallem. Jak mówiłem, właśnie stanąłem na pauzę. To idziemy w kółeczko. To też nie jest moja naczepa. Wczoraj musiałem ją zmienić, bo moja naczepa nie miała zaczepu do dyszla. Widzicie, ta naczepa normalnie ma dyszel. O, tam, tak jak we środku miałem, jak w kombie, nie? Jeśli chodzi o połączenie, to działa to na takiej samej zasadzie. Tutaj mam taki zawór, którym otwieram. O, tu macie trzyosiową przyczepkę na tandemie. Cofa się bardzo podobnie. Tyle, że jeszcze przód się łamie, no. Na kombie nie było tego efektu. Łamało się w jednym miejscu, czyli to praktycznie można powiedzieć, że tak samo się łamie jak Link, jak z Linkiem się jeździło, nie? A tam dalej z dachu leci, dobrze, niech leci. Tam na szczęście nie muszę wchodzić. Lodu tam nie widziałem, tam sam śnieg, także niech rozmarza. Niech rozmarza i sobie leci. Prawie pół godzinki. I mam dużo znajomych, którzy pracują w Jewle. Jeszcze z poprzedniej firmy i jeszcze z poprzedniej firmy. No i mam jakieś 60 km do nich i skontaktowałem się z Przemkiem. Jadę na kawusie. Mam dużo czasu, także zajadę, odwiedzę, dawno się nie widzieliśmy. Także spoko. Jak widzicie, tutaj nie ma tutaj zimy. Tu raczej jest wiosennie, może trochę jesieni. Jakiś mrozek chyba tu przychodzi, no widać troszkę to jezioro skute. Ale żeby jakaś tu mega zima była, to nie. To raczej nie. W ogóle fajnie tam mieć domek, nie? Kurwa. I w lato sobie przepływasz tam, pach, pach, pach. Grill, bajera na rybki. Coś pięknego. Na dzisiaj mam jeszcze 4,5 godziny, także myślę, że Was teraz na pewno. Was teraz są 230 km. Może Orebro, ale na Orebro znowu nie ma gdzie stać, kible już nawet zamknięte tam, kurwa. To słabo. Witam z południa. Zbliżamy się do miejsca docelowego, czyli do Drammen. Czyli tam, gdzie mam rozładunek. Może nie widzicie, ale przyczepkę zostawiłem na Wintebro sobie. Bo na niej i tak nic nie było. Nic, co miałbym tutaj rozładować. A druga sprawa, że pojechałem teraz z takim skrótem z 6 na 23. Znaczy, kiedyś to była 23, z tego teraz co widzę, to zmienili oznaczenie i tą drogę po prostu rzucili S134 tu na Drammen, na Drobak. No i gdybym nie odpiął przyczepki, to musiałem jechać do Oslo i od Oslo tam od góry do Drammen cisnąć, bo tutaj 25 metrów nie ma zezwolenia do jazdy. Także zostawiłem sobie tam na Wintebro. Przyzwyczajenia rodem z Frodka, że tak powiem, bo tam zawsze się rozpinało. Gdy coś tam zostało w pamięci. No i tam sobie zostawiłem. No i lecę samą naczepką, 25 km jeszcze. Rozładuję, wrócę po przyczepkę i tam będę miał chyba 10 km do załadunku z tego parkingu, także zajebiście. Tak to wygląda na ten moment. Tu jak widzicie wiosna, ja nie wiem czy w ogóle tu śnieg padał w tym roku. 5 stopni jest teraz na plusie. No i wiosennie, jak najbardziej. Piąteczek, 7:06. Lecimy w kierunku Alty. Przyznam się szczerze, że miałem kilka dni bez kamery w ręku. Dlatego też ostatni klip był ładnych kilka dni temu. W wielkim skrócie to zostawiłem przyczepkę na Luleå i poleciałem do Tromsø. Rozładowałem wczoraj w Tromsø. Spotkałem się z drugim autem od nas. Przeładowaliśmy takie dwie przyczepki, że tak powiem. I jadę z tym Tromsø do Alty. No i niestety nie pojechałem tak jak zawsze z Tromsø do Alty, czyli szósteczką, tam płaskowyżem, bo płaskowyż jest zamknięty od 2 dni i prawdopodobnie będzie zamknięty przynajmniej jeszcze do jutra. Także zamiast 200 km robię 400. Także nie uda się dzisiaj zjechać do domku. Mam jeszcze koło 200 do Alty. Zrzucę, załaduję śmiecioszki i pewnie wrócę sobie gdzieś na Finlandię.
i będziemy kręcić 9. Nie wiem w sumie czy mam już 9. Nie mam pojęcia, nie pamiętam. Dzisiaj robiłem, wczoraj zaspałem 4 godziny. Miałem ruszyć o 5:30, a ruszyłem o 9:45, także wczoraj się wyspałem. Dzisiaj nie mógłbym sobie na coś takiego, znaczy wczoraj też ja tego nie planowałem oczywiście, no ale dzisiaj gdybym taka sytuacja mi się przytrafiła, to bym był w dupie totalny, bo bym nie załadował śmieci już. Dlatego dzisiaj poprosiłem tatę, żeby mnie obudził. Znaczy sam już dzisiaj wstałem, no ale tata był tam w pogotowiu, czekał i dzwonił, pytał czy ruszyłem. No bo niestety, problem mam ze wstawaniem zdecydowanie. Jak za długo przy laptopie posiedzę. Zaczynamy kolejny tydzień. Właśnie wyjechałem z bazy. Lecimy do Boden, zrzucić śmiecioszki, które załadowałem w piątek w Alcie. No i przyszły, powiem wam szczerze, takie mrozy, że musiałem na niedzielę na wieczór wstawić naczepę pełną śmieci do garażu. Bo w piątek je ładowałem, było minus 15 w Alcie. Tu przez cały weekend było ponad minus 20. Także w niedzielę wieczorem wstawiłem naczepę, auto całe do garażu, żeby to odmarzło, bo bym nie wyrzucił tych śmieci, nie? I teraz szybciutko godzinkę na spalarnię i mam nadzieję, że wszystko pięknie, ładnie wyjdzie mi. No i później jak zrzucę, to lecę do Skellefteå ładować złom do Mojrany. No i na ten moment, jak patrzyłem pogodę, to przed Mojraną są konwoje, no ale do wieczora może wszystko się zmienić. Także zobaczymy. Dzień mija, śnieg dalej pada, mróz 11, także spoczko jest. Właśnie wyjechałem z Arvidsjaur, zostało mi 2,15, jakieś 200 km. Nie, niemożliwe, nie może mi tyle zostać. Nie, w sumie może, bo zostało mi 2,45, błąd w obliczeniach. Mam plan, żeby dzisiaj dojechać do Tarnaby, na Tarnaby tylko, bo i tak za granicą są konwoje, a ja czasu nie mam, żeby stać i na nie czekać, więc zostaję na granicy. Nie jest źle, a wręcz bym powiedział, że jest zajebista pogoda. W porównaniu do tego, co mieliśmy jeszcze tydzień, 2 temu, to jest przezajebiście. I nie boję się... O, tylko że skręcić nie mogę. Dobra, dawaj. Lecimy. No, tak jak mówię, w porównaniu do tego, co mieliśmy przez ostatnie 2 tygodnie, to jest piękna pogoda, jest cudownie. Jest mróz, pada śnieg i... Czyli to, czego oczekuję od zimy tutaj w tych rejonach. A nie k***a, +5, deszcz, a jutro -3, no i też deszcz. Takiego czegoś nie akceptujemy. Porażka. Mam nadzieję, że taka pogoda jak jest teraz utrzyma się jeszcze do końca zimy, o. Nie będę tu rzucał tygodniami, bo nie wiem ile potrwa jeszcze ta zima. Może tak być, że jeszcze w kwietniu będziemy łańcuchy zakładać. Dlatego też po prostu powiem, że chciałbym, żeby utrzymało się tak jak jest do końca zimy. O. Najbezpieczniej będzie tak powiedzieć. Chyba stoimy pod górę. Można zdobyć na więcej waszych głosów na hopy w tym tygodniu i pojawić się na miejscu pierwszym w piątek. Głosujcie pod RMFX.pl. Chyba co tam się odjechało? Agenty, no tutaj będzie trochę bardziej tanecznie. Podnoszę oczkę do Dawaj.